Akeswani Imphal, Wahengbam Washington na pau pajari, ahanbada maruiba pau. Raija Police na hairi, namduna sel kaibagi tabak sing tingnaba jila singda anti-extortion cell sing hangdokle. Aina yadaba miyoi singa miyamdagi nam haduna sel kaibagi tabak hengalakli bas tingnaba honabada miyamna mateng pangbina baso apil tauri. Haksel Mantri Dr. Sapam Ranjan na hairi, Raija sida khul amadi missing ka hena hengalakpagi thawong asi sarkar na hakchina lawbaga loinana kupna yengsinba hore. Prime Minister Internship Scheme lisingani kunmari ki registration ki thabak ngasi numidang wairamdagi hokre. Haksel Mantri Rajnath Singh ngasi laibak asigi ngamkhai gi lamsingda lupa koti lisingani chani kuntra taruki tongan ba infrastructure project humbudra manga virtual waina sangaduna miyamda khuchina kre amasung Nifu humdoishuba Raija Thaki Manipur Masters Athletic Meet ngasidagi Imphal gi Khuman Lampak Main Stadium da hokre. Aina yadaba miyoi singna miyamdagi nam haduna sel khaibagi thabak hengalakliba si thingna ba honabada miyamna mateng pangbinaba Raija Police na appeal tauri. Imphal West SP ki conference holder ngasi pangthokpa paugi mifamda IGP administration ke jentana hai haujik thokliba irang asigi marakta aina yadaba khulai paiba miyoi kayana miyamdagi namduna sel khaibagi changsu hengalakli sel khaibaga mari leinana bom langsinba nongmai kapsinbagi changsu hengalakli oirakliba phiba masi aikhoi punna thingwinaba tangai fade mangna hai Mamang sehigi me ahumdagi haurakhiba irang asigi manungda police station singdagi lakhiba nongmai sing miyamda kihan khanganba madi sel khaibeda sizinarabra haibagi chauna singnaba leire. Aina yadaba thabak sing thingnaba honabada miyamgi mateng yaudana police khaktana ngamloi mahakna hai. Sahi mahirang sing thokro matung sida asukwana leireba matam sida hanghongda bha amadi sida namna pisa khaiba bom lanjalabe nongmai kapsalabe. Adagi mi fara pugre makong kapam sigi se koi chi thoba ka de khangye sigi extortion adagi intimidation kimbo kopagi sida koi crack junction district kodingi overall supervision se koi DCP ro lei then next to him koi zonal IG DIG sim lei audit kani haje rise sumaina kari gumba isada kari gumba ke loma lakta adi confidential ba koi da share to biyo matu share to he jana kanapta na hai bane da hai ke na ke mayam na sigi ke no sem la ko ka du thara le ko da khani aduna mayam ki information du pangde di hai ta khoi da to buya Paugi mifamaduda saruk yakhiba IGP intelligence ke gabib na hai namduna sel khaibagi thabak sing thingnaba jila da anti extortion cell sing hangdokle haiba cell asigi makhada namduna cell khaibida chenaba miyoi sing phaba hore Hauki basahi amaro masida aina yadaba thabak sing tawbada chenaba punna miyoi chaniya kairom phagat pangam khre aduga nam haduna miyamdagi sel khaibada chenaba miyoi sama kunma thoirom chu phagat khre mangna hai National Highway singda mal puba gari sing ningtina chatok chachin tawba ngamnaba security force ki company tarataruk sijinari Marakasida nongmada changbatangai phadaba palam singi mamal hengalakpa thingnaba madi namduna sel khaibagi thawangbu yaningdaba phongdoktuna andro maira paibi apunba lup na sinduna wakat mi phamma mangasi andro mamang laikai kaithel sangda pangthokre wakan mi phamatuda pot chegi mamal hengalakpa thingu misam miamda kihanbalepu National Highway singda asoi anga miyautana chathok chachin tawba ya halu haibana singba kholau singlauki Tongan ba rajniti dol singimiyoi singyawba Manipur Democratic Alliance MDA gi kangbu nangasi Imphal gi Rajbhabanda Raijapal Lakshman Prasad Acharya ga unakre makoina Raija sigi chawkhat thoranga mari leinaba wafam kaya gi matangda wakhanaki Hanagi Lok Sabha Adyaksha Dr. Thokchom Maine nasu ngasi Imphal gi Rajbhabanda Raijapal ga unaki All Manipur elected PRIs lisingani Tarataret ki athok committee gi mihut sing na chungasi Raijapal Lakshman Prasad Acharya ga Imphal gi Rajbhabanda unakre makoina Raija sida hojik oiriba PRI singi phibam gi matangda memorandum amasu Raijapal da pisinki Manipur da hojik phawada dengue positive oiba mi gi masing lising ama chahum yankhai humdoi yaure National Vector Borne Disease Control Program Manipur
गी स्टेट मलेरिया ऑफिस तगी फंगबा पाउगी मतुंगिना इम्फाल वेस्ट जिलादा हौजिक फाउबदा मियोई समापल कुंथ्रानिपान डेंगी पॉजिटिव ओइदुना ख्वाइदिगी चांग वांगबा जिला ओइरी इम्फाल ईस्ट जिलाना मियोई सनी मरफुमंगा पॉजिटिव ओइदुना ख्वाइदिगी वांगबदा अनिसुबदा लेरी अदुगा बिष्णुपुर जिलादना मियोई निफु हुमदोई पॉजिटिव ओइरे अदुगा मियोई अमा सीख्रे थौबाल जिलादसु पॉजिटिव ओइबा मिगी मसिंग निफु हुमदोई सुरे अदुमोइनमक टेक्नोपल चुरचानपुर फेरजोल अमसुंग जिरिबाम जिलाददी हौजिक फावबदा डेंगी केस अमत थेंगनद्री हाइरी भारत सरकार की लघु सिंगु मंत्रालय की मखादा लैबा रीजनल सेंटर फॉर ऑर्गेनिक एंड नेचुरल फार्मिंग इम्फाल सिंधुना ऑर्गेनिक फार्मिंग की मतंगदा नोंगमिगी ओइबा लौमी सिंगी ट्रेनिंग प्रोग्राम अमंगसी बिष्णुपुर जिला की संगाइलैंड ऑर्गेनिक एफपीसी दा पांगथोखरे फांगल स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन मणिपुर की 13 फाउंडेशन डे की थौरम ngasi लेलोंग हायर सेकेंडरी मद्रासा पांगथोखरे पाउगी मरकथना अटेनबा ब्रेक अमा NABH Phanglaba AOI Babina Specialty Hospital asida Medical Surgical Radiation Oncology Nuclear Medicine Laying Bagi Khudong Chaba Vizari State asida ahanba oina thyroid cancer gi iodine therapy haubaga loinana cancer khangdoknaba PET CT scan leiraba hospital ni CMHT PMJY card paiba amasung government employee singisu laying bada khudong chaba Vizari Dr Singna tumor board phamduna anaba singi laying da chawna mating pangli akupa marol gi damak AOI Babina Specialty Hospital Sajiva Jail Road Khabaisoi Imphal East Tanabiu Tabiba Pawasi Akasbani Imphal dagini Hakshel Mantri Dr. Sapam Ranjan Hairi Raija Sida Kul Amadi Missing Ka Hena Hengalakpaki Tawangasi Sarkar na Hakshina Logbogaloinana Kup na Yangshin Bahore Imphal West Jilagi Kontaujam Community Hall da Pangtokpa Thauramamada Saruk Yakiba Dr. Ranjan Nahai Raija Sigi Mapam Kharada Kul Masing Ka Hena Hengalakpa Amadi Kul Maming Pangthon da Thonbagi Pibam Ama Lakliba Si Thingnaba Sarkar na Thabak Paikatli सरकार न मसक खंगदब खुलसिंगदा खुदोंग चाबा पीदनबा हंदक पांगथोखिबा मंत्री मंडल की मिफमनसु वारेप लौख्रे मांगना हाई अंगांग अमा हेक पोकपगा आधार लिंक अमदी बर्थ रजिस्ट्रेशन तौनबा थौरांगसु सरकार न पाइखले सोशल वेलफेयर मंत्री हैखाम दिंगोना हाइरी सोशल वेलफेयर विभाग असि अपिकपा विभाग अमा ओइरबसु मियोइबा खुनाइगी याइफनबा थबक तौरिबा दायित्व लैबा विभाग अमनी सोशल वेलफेयर विभाग अमसुंग इंडोन माइपाकपी मेमोरियल ट्रस्ट ना पुन्ना सिंधुना ngasi इम्फाल ईस्ट जिला की पंचायत भवन दा पांगथोकपा बेस्ट अंगनवाड़ी सेंटर अवार्ड यंथोकपगी थौरमदा मंत्री ना हाई राज्य सिगी ओइना अंगनवाड़ी वर्कर अमसुंग हेल्पर सिंगी थबक तौबगी चाही सांगदोकनबा सरकार ना खनरी मांगना हाई अफब खुनाई अमा सेंबदा अंगनवाड़ी सेंटर सिंगना अचौबा थौदांग लौरी Social Welfare Department से अपिकपा समाज के दमते दिया मासोबा रोल में लोग बसु मैं अपिकपा डिपार्टमेंट में लोग ये तो किसी कोई ने तो ये कंट्रीब्यूशन डिपार्टमेंट से लोग ये अभी डायरेक्टर लोग ये अभी कोई ये जॉइंट डायरेक्टर से ये तो बहुत सुपरवाइजर्स CDPO से ये एप्पल्स वापस लोग ये रोल से कोई मणिपुरी समाज को मतलब कदाई नहीं होगा कोई तो होने दिया है से मणिपुर प्रजा में हम ना कमम थोड़ी है वैसे ये तंदनी में ऐसी कोई कोविड की मतलब मैं आम तो मपान थोंगनाबो याद्रबा समनबो यादगे ममगा ममगा चंगनबो यादबो मतमदे कमाय तो मखोगी हेल्थ वर्कर्स ना मै मेन द चंग कांदा हिदा थिनना अदगी मखोगी चा खंग थिनना दु म सुपुरो मयाम म कोई लोगी बदो कोई मणिपुर बाजार अदुनसु पावर हेल्थ से इस्माना थौरमदुदा इम्फाल जिलागी ओइना कैबी कुमुदा अंगनवाड़ी सेंटर पौराबी अवांगलेकाई अंगनवाड़ी सेंटर अमसुंग पौराबी अंगनवाड़ी सेंटर दा ख्वाइदिगी फबा अंगनवाड़ी सेंटर की मनासिंग पीखी प्राइम मिनिस्टर इंटर्नशिप स्कीम लिसिंगनी कुनमरी की रजिस्ट्रेशन की थबक ngasi निमिदांग वाइरम पुंग मंगादगी हौख्रे सही असिगी बजेट ता लौथोखिबगुम मसिना नहा ओइबा मियोइसिंगदा था 12 की इंटर्नशिप पीदुना मखोइगी पुंसिदा माइ पाकपा करब्रावला अमा ओहेन्नबगी पांडमदा स्कीम असे हौदोकपनी अखोइगी पाउमिना हाई स्कीम असिना सही कुनमाथ्रोइदगी कुनमरी फावबगी मनुंगदा लैबा नहासिंगदा लाकलिबा सही मंगा असिग मनुंगदा भारत की मकोक थोंगबा कंपनी 100 दा संहन्नबा तौगनी पोर्टल असिदा हौजिक फावबदा कंपनी 139 नहा लिसिंग 138 इंटर्नशिप तौबगी खुदोंचाबा फंगनख्रे
Senba sahi lisingani kunmari kunmanga asida punna naha lak ama lising kunmanga da internship tawbagi kudong chaba pinaba sarkar na pandam thamli. Masi online portal pminternship.mca.gov.in disang sathagani. Internship tawriba miyoi amana sahi amachumna thagi oina lupa lising manga aduga grant oina lupa lising taruk phangani. Masigi khudong chaba asi raija madi union territory kuntra taruk maki jila satret kuntra taret tap phangani. Candidate singna internship asigi damak ngasi degi hauraga tha asigi kunmanga phawbada apply tawba yagani hairi. Rashtrapati Draupadi Murmu gi laibak ahum Algeria, Mauritania amasung Malawi gi khongset hayengdagi hauragani. Masi Bharat ki Rashtrapati amana Africa gi laibak ahum masida chatpa ahanba khongchatni. Bharat ki presidency gi matamda Africa Union bu G20 ki permanent member ama ohen ki badu ki sahi amagi matungda aitihasik oiraba Rashtrapati ki khongchat ache haugadabani. Sayol Amarongi Rashtrapati ki khongchat asida mahakna laibak sing aduda laiba Bharat macha singa wari watai sanagani amasung laibak sing adugi lusingba singasu tongan ba hiramda wari sanagani. Haryana gi anauba sarkar lakliba sagol sen numita Panchkulada wasak laurgani. Haryana gi hanagi Mukhyamantri Manohar Lal Khattar na paumising da hai tha sigi tara tareta anauba Mukhyamantri amasung mahakki mantri mandal gi sadasya sing wasak launaba Pradhan Mantri gi ingit phangle. Handak pangthokhiba Haryana Vidhan Sabha Mikalda BJP na sit Nipan aduga Congress na sit kuntra taret phangki BJP gi chungchinariba Indian National Lokdal na sit ani aduga Independent na sit manga phangkibani. Akashvani Imphal dagi pau tabiri. Laibak asigi ngamkhai gi lamda infrastructure he na phagal hanabgi pandamda ngaksel mantri Rajnath Singh nangasi Border Road Organization BRO na lupa koti lisingani sani kuntra taruk chang na paikatpa tongan ba infrastructure project humbudra manga virtual oina sangaduna jati gi miyam da kochinakre. Project singasi Andaman amasung Nicobar ithat yauna ngamkhai gi raija madi Union Territory taramathoida sengwatpani. Thauramtuda wangangbada mantri na hai Kendrada NDA Sarkar lakpadagi awang nongpok amasung ngamkhai gi raija sing chawkhatpagi lambida laibaki atai mapham singa manana pukhalakle. Sri Rajnath na hai mapham singa sida ngaksel gi lamda chawkhatlanbagi tangai padabadu yengduna darkar laiba chawkhat thorangi thabak sing chu paikhatle. Mahak na ngasi lambi kunithoi thong yangkhai mathoi amasung atai project ani sangaki. Madugi manungda Jammu Kashmir ki taramapal, Ladakh ki taramathoi, Arunachal Pradesh ki taranipan, Uttarakhand ki mapal, Sikkim ki taruk, Himachal Pradesh ki manga, Nongchup Bangla amasung Rajasthan ki ani aduga, Nagaland amasung Mizoram ki amamam yauri. Hayengdagi hauraga tha sigi tara taret phawba Geneva de chathagadoriba Inter-Parliamentary Union gi chamani phumapal suba assembly da Lok Sabha Daksha Om Birla na Bharat ke Sangsad ki mihut kangbu adu luchingani. Sri Birla na assembly aduda tungda henna santi laiba amasung sustainable oiba phibam laihanna bagi damak science technology amasung innovation sijanaba haiba hiramda wangangani. Laiba ki mapham kayada ngasi dharmagi oiba mahausadagi chanarapka mawangda harau tayambaga loinana dasera kumai pangthokli phattababu afabana joy tawba utpa oina kumai asi pangthokpani numidasida Bhagavan Ramna Rabonbo hatkhi haina thajanai. Nifu humdoi suba raija thakki Manipur Masters Athletic Meet ngasidagi Imphal gi Khumal Lampak Main Stadium da hokre. Manipur Masters Athletic Association sinba numit nini gi oiba athletic meet asida nupa amasung nupi punna master athlete chani rom na saruk yari. Meet asida sahi kuntra dagi marphudra phawbagi manungda leiba master athlete singna tongan ba sahi kanglup amasung masana singda athoi ahen tanari. Aroibada maroiba pau amukhana. Raija Police na hairi namduna cell khaibagi thabak sing tingnaba jila singda anti-extortion cell sing hangdokle. Aina yadaba miyoi singna miyamdagi nam haduna cell khaibagi thabak hengalakliba si tingnaba honabada miyamna mateng pangbinaba so hairi. Haksel Mantri Dr. Sapam Ranjan na hairi raija sida khul amadi missing ka hena hengalakpagi thawong asi sarkar na haksina lawbaga loinana kupna yangsinba haure. Prime Minister Internship Scheme lisingani kunmari ki registration ngasi numidang wairamdagi haukre
Ngaksel Mantri Rajnath Singh na ngasi leibak asigi ngangkhai lamsingda lupa koti lisingani chani kuntra taruki tongan ba infrastructure project Humbudra manga miyam da khutsin nakre amasung nipu humdoi chuba raija thaki Manipur Masters Athletic Meet ngasi dagi Imphal ki Khuman Lampak Men Stadium da haukre Paulo Jare.